Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. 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 Bawipa ṭha tuk tuing caan ah kei zong hika hmun in a bia thiang phuan ding in ka dir khawh caah Bawipa ka thangṭhat. Caan a ka petu hika hmun ah hin rianṭuantu kan sate cung zongah kai lawm tuk hringhran timi te kha chim ta ka duh. Kan caan hi online a si tulio cu minung a tlawm te a tawi lei in pumh a si caah kan caan zong hi pahra le a cheu fai lawng a si. I caan saupi zong in kei zong ka chim lai lo. Tawi tawi nawn ten chim ka rak i zuam lai. I Pathian bia pakhat te ka van rel ta lai kan theih lengmang mi. Thawngṭha Luka 15 pakul Lamhlatpi i a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. Ka nolh ṭhan rih lai. Lamhlatpi in a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Mat thla zarhdonghnak khan pumh ti lo a si i atu hi November ni riat a si cang. Thla sarih chung biakinn ah zapi tein pumh khawh ti loin kan kan ram pumpi vawlei pumpi a si. Kanmah lawng kan si lo, vawleicung pumpi Pathian nih a kan theihpimi, a kan umpimi chungah kan tonmi thil a si i a caancaan ahcun biakinn zong hi ho paoh nih kan ngai cio i thangṭhat a duhmi le crusade a duhmi le minung tampi in hlunghlai in thazaang lakṭi kan duh hi um ko. Sihmanhsehlaw caan nih a kan pek lo ruangah atu cu minung a tlawm tein a si i mi zei caah cun thazaang laknak zong a si ko i mi zei caah cun thazaang dernak zong ah biakinn kan phanh ti lo ahhin cun a si zong a si kho men mi a si. I ka thinlung chungah thil pakhat te a chuakmi cu khi zei kan ti lai, biakinn kan phanh khawh lo tik ah hin minung tampi a hlei in Khrihfa zong kan si i Laimi zong kan si i minung tampi hna cu biakinn kan phanh lo ahcun Khrihfa a si lo bantuk, cun biakinn lo cun Khrihfabu hi a si lo ti bantukin a ruatmi zong hi kan um tawn. I kan zoh a si ahcun atu lio ah hin caan mah tihin kan vun um cio tikah hin minung tampi hna pakhat pa nih ca a ṭialmi ka rel i COVID-19 nih zawtnak a chuahpimi mu ruangah thil a cangmi i a chiatnak zong a chuahpi, a ṭhatnak zong a chuahpimi timi kha ca ka rel ve i mah ah ka relmi cu pakhat a chuakmi cu chungkhar ah pumhnak a tuah lomi, a tuah bal lomi hna le thlacamnak a tuah bal lomi hna kha mah zawtnak ruangah hin chungkhar ah pumhnak le thlacamnak a tuahmi um i chungkhar ṭhanchonak a ṭhatnak a chuahpi ee tiah ti. Nikhat nai ca kan cawnmi ah zeidah kan ṭial lai tiah ti, nanmah duhmi ṭial u ti si i chekhlatnak kong kha, Khrihfabu kong le pawng le kam kong kha mah cun Hakha ah COVID-19 nih a chuahpimi timi kha ca ka ṭial ve. Ca ka van ṭial, ka van ṭial i a donghnak ahcun a ṭhatnak kha ka vun chuah ve. Ka vun chuah ve i mah a ṭhatnak ka vun chuahmi cu chungkhar ah pumhnak a tuah bal lomi le thla a cam bal lomi hna nih pumhnak chungkhar ah a hruainak tampi um ve i chungkhar ram a ṭhatnak tampi zong um ve timi kha tlawmpal te ca ka vun ṭialmi kha a um. I kanmah zong khi zeitin si ahcun ka kha kan u le kan hmunkhat bantuk in kan ummi zarhpazing caan ah hin hika ah rat loin chungkhar ah kan zong kan i pum i thlakhat a voi khat khi Bawipa zan riah peknak kan ngei i annih kha Baptist Khrihfabu an si, kan i Khrihfabu kan si i ka upa kha anih kha Baptist lei ah Khrihfa upa zong a rak ṭuan tikah khan Bawipa zan riah pek kha thisa ei kha mah kha kha thazaang a pek tuk. Thazaang a pek tuk tikah khan keimah kha reverend ka si tikah keimah nih khan ka pek, amah nih khan Khrihfa upa pungsan in kan chungkhar kha Bawipa zan riah a phawt hna i an lungtling ngai ve. Cun kanmah zong kan lungtling ngai ve i a ṭha tuk hringhran i kha zong kha kanmah Khrihfabu hi kha online hman si seh law ti, online hman si seh law Pathian bia ah a herhmi kha kan hei chim ko caah khan. kan Khrihfabu zong kha tahchunhnak online in Bawipa zanriah pek zong kha khi va um kho sehlaw a ṭha hnga maw timi khi Zion an tu a ṭha ngai ve. I cu si cun anmah le chungkhar cio in pulpit in a pek ve. An pek tikah an i chiah, an i chiah i kan hmang lai tiah an rak hmang ve. I khakha phung ṭha ngai ah ka ruah ve. Cante cun Bawipa thi le sa hi kan umnak hmun paohpaoh khan va hman khawh si ko lo maw takah mah hi timi khi ka lung chungah a um. I ka hei chim duhmi cu nihin ni caan ah Khrihfabu timi hi mi cheukhat cun biakinn kha Khrihfabu ah a ruatmi kan um. Building kha Khrihfabu ah a ruatmi zong kan um, kan tam kan tampi rih. A fiang lomi kan um rih. Cun kan i Khrihfabu cu fian lo cu kan hei um lai lo. I kan i kan hei i pumh khawh lo le biakinn kan fuh khawh lo caah khan kan hei chim i Khrihfabu timi cu a cawngmi nih cun nan theih dih. Khrihfabu timi cu phun hnih in um i cu phun hnih cu a si tiah kan ti ahcun hmuh khawhmi Khrihfabu le hmuh khawh lomi Khrihfabu, local church le universal ti an ti i visible and invisible ti an ti mu. I kha tik ah khan Pathian ca cu mah pahnih te kha ai khat ko. Ai khat ko mi cu local church kan timi cu atu i hi kanmah vial hi local church in denomination ai tel kan tel ti community mibupi mah cun local church hi bu hi mah hi local church tiah local Khrihfabu ti si. Asinain hmuh khawh lo tiah timi cu vawleicung pumpi vialte nih kan hmuh khawh lo hmuh khawh lomi kan chunglei ah hin Khrih Jesuh cu ka khamtu le ka Bawipa a si tiah a pawmi a cohlangmi Khrih nunnak a ngeimi vialte Khrih chungah ummi vialte kha mi zapi caah khan universal church hmuh khawh lomi Khrihfabu ti kha si. Dawtmi unau hna ni caan ah kan zoh a si ahhin cun vei ah Sada zong nih chim tawn kha communist ram mu Taluk ram te hna cun biakinn hmanh an i pum ngam lo. Underground chat in an rak kal. An rak kal i Khrihfa mi kha an i pumh hmun ah an hmuh hna ahcun an hrem hna, an duh hna lo. Sihmanhsehlaw a thli te mibu nih tong. Asilole an umnak hmun in thla an cam. Mah tikah khan a thli tein Pathian nih kha an thangṭhat ko. An umnak hmun in. Lam zong kha an va lam theng lo. Si lo maw? Kan cu kan lam lo ahcun a revival te kan ruah cang cu mu. Si lo maw? Kut kan beng lo ahcun kun mi ram ahcun kut zong an beng ngam lo. Lam cu chim hlah. Hallelujah thang pe vau nin cu chim hlah u. Asinatein universal chat ka chim ka chim duhmi mu. Mah kha bantuk khan ṭha te an um ko i a thli tein an karh ning an karh ning hi thlautlau tampi an rak tlaih ning hi khuaruahhar si. Chim duhmi cu hremnak um deuhdeuh. Khrihfa nun a ṭhang deuhdeuh. Pathian ram zong kha taktak a kau deuh ko. Biakinn kan phan lawng ah khan Pathian a kau tiah va ruah ding khi a si lo. Ka thinlung chung mi cu. Cu vialte cu a biapi ngai, a biapi ngaimi cu kan thil atu lio hi bantuk kan ram a si lio ah hin kanmah le kan umnak hmun cio in kanmah le kan umnak hmun cio tein chungkhar ram in khi universal church kan ti ti hmuh khawh lomi Khrihfabu chunglei ah khan Pathian he ṭhen lomi kha a rak biapi tuk i a langhnak a si ko timi kha theithiam u selaw timi hi keimah cu khi ka thinlung chung taktak ah hom a biapi taktak atu lio kan caan khi mu thazaang dernak dingah pakhat hmanh um lo i a ṭha ngaimi cu atu ah Grace Baptist Church te hna khi Bible talk show mu talk show te hna an tuah ka ngai pah tawn i ṭha ngai ve i ṭha ngai ve i cucun thazaang tampi ka laknak a um. I sinatein ni le khat ah caan ṭha kan vun hmu ṭhan lai. Bawipa nih kan ram kha mu vawlei pumpi a damter ṭhan lai. A vun damter ṭhan tikah cun hmun khat piah Bawipa thangṭhatnak caan cu a vun um ṭhan te ko lai timi kha ruat ṭi ko hna u si law sinate a biapimi cu nihin ni chan ah hin kan thinlung ram i Pathian he i hlat lo mu Pathian nih a duhmi Khrihfabu Pathian he aa naihmi thinlung Pathian he ṭhen lo amah he ṭhen lo i naih pengmi kha Bawipa nih a duhmi Khrihfabu a si ko timi kha kan philh lo ding ah hin zei kan ti lai tuzing caan ah hin ka chim duhmi a si. I Pathian fale hna hi kan thinlung ram ah zongah a tlau khomi kan si. Biakinn kan kan phanh ko zong han a tlau khomi kha kan hei si ko. I ka chim duhmi cu nin caan ah hin tunai Bible ca ka van relmi te ah khan tlawmpal te ka van ve ta lai i fapatau pa kong a si. Mah kha nai te ah khan ka thinlung chuak. Ka thinlung chuak ca ka relnak in a ra. I ca ka relnak in a ra i khi a theithiam in sun theithiam ko lai. Mirang ca khin exclusion and embrace tiah ti. Ima cun si cun pheu ṭhawl kan ti ti nan theih ahcun sa cu kha sa za fek pau khau chuah kan ti lai ti hlawt hlawt hman ko lai ti Christian kha hlawt le chuah tim si i pakhat cu kuh reh timi kha si i kuh le reh i neih chih timi kha um. Kuh le reh le i ngaihchih le i ṭhen, i hlawt timi kha mah kha ka thinlung chungah khan a vun ra ve. I va cun si hnga timi kha ka vun ruah i fapa tlau pa kong kha si. Fapa tlau pa kha fapa tlau pa kha a pa inn chungah ṭha tein um ko. A pa inn chungah ṭha tein um ko i a pa duhnak nunnak chim tikah khan um ko. A hawi nan ṭi upa he nan ṭi. Upa cu a pa inn chungah um ko. A pa inn hngak ko. Mu innchungkhar ah a pa innchungkhar ah a pa thilri ṭha te a hngak ko. A fapa cu a chuak ko. A hniang deuh pa cu a chuak i khati khan mu khati khan amah duh ning khan a va nung ko. A sual tuk kan ti lai ti. A sual tuk, a tlau tuk tiah kan ti lai. Mu a duh ning bak kha vawlei thil khan a va ti ko. Asinain kha chung ah khan Pathian fa cia si ve caah Pathian fa cia si ve caah a pa nih khan a hei hngah peng ko. Mu a pa nih khan hngah peng ko. A pa nih khan a fa kha ngai tuk. Mu a pa nih khan a kalmi pa kha a chuakmi pa kha mu a ngai tuk. A hngah peng ko. Asinain a caan vun zat tikah a tlau kan timi pa kha lamhlatpi a tlau. A tlaunak cu lamhlatpi a va si ko. Asinain a tlaunak hmun khan a pa kha a ngai ṭhan ve. Bawipa ṭhan ko seh. A pa kha ngai tuk ve. Ngaih le ngaih kha ai tong. Mah tikah cun an i ngai tuk i thinlung ram kha lamhlatpi si ko hna hmanh sehlaw ka chimmi cu lamhlatpi kha si ko hna hmanh sehlaw an thinlung ram ah khan an i naih tuk ṭhan. A pawng i ummi nakin lamhlatpi i ummi he khan an i naih deuh ṭhan thinlung ram ah. Kan fian khawh nakhnga Bawipa nih kan pe ko seh. Nihin ni caan ah nangmah le keimah zong hi thla kan cam ko zongah hlat khawh si. Biakinn kan um zongah hlat khawh si. Thinlung ram ah Pathian thlarau le kan thlarau ai ton khi biapi. Ka chim cu kan i pumh khawh zong pumh khawh lo zongah khuika hmun kan um zongah zeibu kan um zongah zeiti phun pungsan in kan va buai tuk zongah zei phun pungsan mi nih an kan buai phan len zongah zei bantuk kan thangchiat zongah kan tlu lang kan ril i ma cun eh tiah kan lung a dongh lio zongah a biapi bik cemmi cu Pathian thlarau le kan thlarau hlat lo i i ton peng kha a biapi bik cemmi si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu tikah cun fapa tlau pa cu a kir. Ha fapa tlau cun ho paoh nih hei theih ciami a si ko ca a hei si ko caah khan a pa sinah cun a hei kir i a kir le cangka kha Bible nih cun a hmuh colh tinak kha si. A langhlat pin hmuh colh ko. Kir le cangka kha a pa nih hmuh colh ko. Hi ka an timi cu lamhlat pi i a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A rak hmuh tikah khan a zaang a fak tuk hringhran ti. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh colh ti. A hei tlik hnawh colh i maca cun an i ton le cangka kha a pakhat ah thinlung ram in an i naih. Ka mu. A pakhat ah thin ma hlah cu mu. A pakhatnak ah anmah le anmah kha an i ngai veve. A pa nih khan a ngai tuk. A fa zong nih khan mu a fa zong nih khan ka pa timi kha a hlam a hlam ṭhiamṭhiam. A hlam le cangka kha pahnihnak ah thinlung ram ah an i tong. A pathumnak ah a pathumnak ah taksa hrimhrim in tawn an i zuam cang. An i tawn le cangka kha te an vun i tawn le cangka kha thaksak a pa nih kuh cawk a fa nih kuh cawk mah zawn ah khan atu nai i kan chimmi te bia pahnih kha ti ṭhen le hlat le naih kuh mu naih kuh mirang ca cun exclusion le embrace timi kha si. A duhmi cu nihin ni chan Pathian dawtmi fale cu i kuh i reh bak kha si. A pa nih kha a kuh nih i a reh chih colh ve. Mah hnu khan cun mah kan hei chimmi cu kan hei chimmi cu a hlat um le a naih um le kan um kha pi lo i Pathian he thinlung ram i pehtlaih le kan umnak hmun in Pathian he i kuh i reh chih le taksa hrimhrim kha a biapi tuk. A hmun biapi lo, kan thinlung ram a biapi timi kha si kha. Zoh hmanh u, mah kha timi cu asinatein a tlau tiah ruahmi pa kha, a tlau tiah ruahmi pa kha a kuh i ai reh i ani hnamh i ani naih tuk i mu mah pa tu kha a tlau tiah ruahmi pa kha a thinlung ram ah, a thinlung ram ah a rak tlau ti lo. Asinatein inn hngaktu pa, mirang ca pakhat ka rel ahcun mah inn hngaktu pa, vawlei thil a hngaktu pa tu kha te a tlau te tu mu. Vawlei thil kha, vawlei thil a hngaktu pa tu pa na ka um ko rua tiah a va ruahmi pa tu kha a hnu ah khan ani kha ani ṭhen mu, a chuak mu. Mah thawngṭha hi Thantlang ah Thantlang pa ka ṭuan lio ah Sathang te nih a rak chim i a pa inn i ummi tu a tlau tiah a rak ti. Bible ah um lomi ka duai a chim mi a tlau tiah um ṭung lo tiah ka rak ti, ka rak ti. Sathang tikah a ngaih rak chia. Khua ka ruat ṭhan tikah theologian zong nih an ruah ve tikah khan a nuar mu salomai a nuar i leng ah chuak i a lut ṭhan ti um ti lo mu salomo a lut ṭhan ti um ti lo tikah khan mah pa tu kha vawlei thilri, vawlei thilri chawhlawn a hngakmi pa tu kha a chuak ṭhan i a tlau timi pa tu kha ku le reh a tawn mu. Mah caah cun kan umnak hmun ah hin mu, kan umnak hmun in zei ka tuah tlau khawh cu a si ko i mi nih a tlau rua timi zong kha mu Bawipa hmai ah khan a tlau lo awk a si kho ko. Nihin ni caan ah nangmah le keimah zong hi zei bantuk biakinn i zapi kan thangṭhat khawh lo zongah kan umnak hmun cio tein Bawipa ram ah thinlung ram in i ṭhen lo, thinlung ram i ku i reh le Bawipa he fellowship tuah hi a biapi bik cemmi a si timi hi atutan ah hin ka thinlung ah hin tampi a ka pek ve. Zohhmanh law, i ku i reh chih timi cu ani ku ni reh chih cang i ani naih i embrace an tuah taktak ahcun ani cu thluachuah a co cang, thluachuah a co cang. Thiang Thlarau he ai pai cang, Pa he ai pai cang, Jesuh he ai pai cang, Thiang Thlarau he ai pai cang i nuam tuk in Thlarau ram ah um cang, a Pa ram ah um tinak kha si. I mah he pehtlai in cahlun chungah khan kan theihmi kha Jacob zong kha ti, Jacob zong hi vancungmi he an i kuh, an i reh, an i pai bak thluachuah ram conak taktak ahcun. Cun Isak kha mu, Isak zong kha Jacob ṭhiamṭhiam si cu a pa he mu thluachuah kan pek cang lai tiah a ti tikah cun saloma thluachuah ram ah kan pek cang lai, thlarau ram ah kan pek cang lai tiah a biakam a tlinnak ding ahcun rak ka naih law rak ka hnamh tuah tiah ti. A naih i a hnamh i a kuh ko ve mu. Mah caah cun nihin ni caan ah kannih Pathian dawtmi fale hna cu kan umnak ram in, kan thinlung ram in thlarau ram ah Pathian bia chungah hin i kuh i reh hi thlah lo kha a chim mu, kuh ti thlah ti lo mah kha si. Vancungmi zong kha a kuh i a reh i a paih i mu Jacob zong nih khan a donghnak cun a ṭha taktak mi Pathian bia nih a tinhmi taktak thluachuah ram cu amah nih pek a duhmi cu khati khan amah thil kan thinlung ram in naih tein kan vun amah khan thluachuahnak taktak hi a tling. Dawtmi hna, tuchun caan ah hin kan hi chimmi cu aho paoh khi zei kan ti lai, aho paoh kha kan kal ning pungsan rumro lo khi mah khi khi thluachuah si ti ruat hlah usih mu, ruat hlah usih. Pathian nih a pek duhmi thluachuah tete mu, Pathian nih a duhmi a bia ning te kha a rak duhmi a si ko caah cu chung tu ah khan kan nih kha tlau lo te kha kan chambau bu, kan tlamtlin lo bu te cio in kan sining in tlawm kan ngeih ah, tam kan ngeih ah, zei bantuk kan va si zong ah, khuika hmun kan um zong ah khan a biapi bik cemmi cu kan thinlung ram in Bawipa ah tlau lomi i kuh mi te kha mah kha te kha thazaang la cio ko hna usih timi Pathian bia tawi kan chimmi si. Bawipa nih cu pe ko seh.